Baefeso kgaolo ya 3. Ke ka ntlha ya moo nna Paulo ke le mogolegwi wa ga Keresete ka ntlha ya lona baheitane ke rapelang, fa e le gore lo utlwile ka ga tirelo ya bopelotlhomogi jwa Modimo jo ke bo neilweng ka ntlha ya lona. Gonne ke itsisitswe bo sa itsiweng ka ponatshego jaaka ke setse ke kwadile ka mafoko a makhutshwane, a e ka reng fa lwa buisa lwa lemoga ka ona tlhaloganyo ya me ntlheng ya bo sa itsiweng jwa ga Keresete jo bo sekang jwa itsisiwe batho mo metlheng ya pele, jaaka jaanong bo senoletswe baapostola ba ba boitshepo ba gagwe le baporofiti ka mowa, gore baheitane le bona ke ba rua boswa nabo, ke ba mmele nabo, ke ba ba tlhakanetseng tsholofetso nabo mo go Kriste Jesu ka evangele, e ke duleng modiredi wa yona ka fa neong ya bopelotlhomogi jwa Modimo jo ke bo neilweng ka fa tirong ya thata ya ona. Na yo ke leng motlana mo baitsheping botlhe, ke neilwe bopelotlhomogi jo gore ke rerele baheitane evangele ya khumo e sa kakeng ya tlhotlhomisiwa ya ga Keresete, le go sedimosetsa botlhe se e leng tirafatso ya bo sa itsiweng jo go tswa tshimologong bo ne bo fitlhegile mo Modimong o tlhodileng dilo tsotlhe ka Jesu Keresete, gore botlhale jwa Modimo jwa mefutafuta jaanong bo itsisiwe balaodi le bathata mo legodimong ka phuthego, ka fa boikaelelong jo bo senang tshimologo jo o bo dirafaditseng mo go Keresete Jesu Morena wa rona, yo re nang le bopelokgale le kgololosego ka ena ya go fitlha kwa Modimong ka go dumela mo go ena. Ke ka moo ke rapelang gore lo seka lwa kgobega marapo ka ditlalelo tse ke leng mo go tsona ka ntlha ya lona, tse e leng tlotlo ya lona. Ke ka ntlha ya moo ke khubamang ka mangole fa pele ga Rra Morena wa rona Jesu Kriste, yo borara jotlhe mo legodimong le mo lefatsheng bo bidiwang ka ena. Ke rapela gore a lone nonofo ya go tia mo mothong yo kwa teng, ka mowa wa gagwe, ka fa khumong ya kgalalelo ya gagwe, gore Keresete a age mo dipelong tsa lona ka tumelo, lo nne ba ba mmidi mo loratong lwa gagwe, ba ba thaegileng mo go lone, gore lo kgone go tlhaloganya le baitshepi botlhe se e leng boatlhamo le boleele le bogodimo le boteng jwa lone, le go itse lorato lwa ga Keresete lo lo gaisang kitso, gore lo nne lo tlale go ya go fitlha botlalong jotlhe jwa Modimo. Mme ona o nonofileng go dira bogolo go feta tsotlhe tse re ka di kopang le tse re ka di gopolang, ka fa thateng e dirang mo go rona, a kgalalelo e nne ya ona mo phuthegong le mo go Keresete Jesu, go ya tshikatshikeng tsa bo sa khutlhing. Amen.